Malemu Elson Soko, amene amadziwika bwino ndi dzina loti Anyoni, amenewa atisiya, mzimu wawo use mumtendere. Tione program imeneyi ya Zotheka kuti moyo wawo unali otani komanso zamasewerozi anaziyamba bwanji. Muli bwanji, Mr Soko? Iya, ndili bwino. Anyoni, koyamba pa moyo wanga atu. Chabwino. Chibadwire mongomva Anyoni, Anyoni, chakuti mpaka Ah, zoona, ano ndi Anyoni. Anyoni eni. Samva mkunkhu samantchula nyoni. Muli mayina angati tachula? Machula machula talichula lilonse lija pamene malichulira mucha. Lonse mmene machulira, ine ndine Elson Soko. Dzina limeneli ndi limene anandipatsa bambo ndi mayi. Bambo ndi mayi kubadwa ine ala iwe ndiwe Elson Soko. Ndi ine ntafika mtawuni muno nkunguza unguza kuti kodi madyedwe anga adziyenda bwanji? Madyedwe ngofunika kwawongolera bwinobwino kuti tidziona kuti timatere. Nde ndinatenga mayina ena, mayina amenewa ngongopanga othawa msonkho. Ndine Samva Mkunkhu Samantchula Nyoni, Paramount Mulangizi, Nyakula Magang'anthi, Mkankha Chibade, Nkhateya Nthakati, Agogo Amuna, Mkulu pa usiku, Chijafiti. So Mr Soko, Chabwino. tifuna tidziwe kuti munayamba bwanji nkhani za masewerozi. Masewero wanayamba ndithu kalekale. Ndikati kalekale ndi ma 60 chakuti. Kuti munayambira kuti? Kumene ndayambire ni masewero amenewa ndi kuThyolo, kuchizunga uko. Kumudzi, ku sukulu, kwa abale, kuti? Kumeneku kunali kuntchito kwa bambo. Ndiye ndimati ndikapita ku sukulu kumachita ndithu za masewerozi, maka masewero amenewa. Kale kunali PE, ndiye tikayima panzera poguba ndimangodabwa kuti wanthu akuseka. Aphunzitsa kubwera kundikhoma. Kodi ine munthu une ndalakwa chani? Ndi osadziwa kuti magubidwe anga anali a mtundu wina woseketsa, koma ine osadziwa. Basi, kenako nayamba nthu kuyamba za mpingo, makaimba machalichi. Ngati kwaya? Ngati Munalowa kwaya? Eya. Mwa mpingo wanji? Komano si kunali kuti ngati mpingo kwenikweni, komano kuti ndimangoyimba za chalichizo, kungoyimba nthu zipali ponse zili zonse, bola za chalichizo. Ndiye zimene zozo zimene zimandipanga kuti kuti ine sindikuyimira mpingo uliwonse, koma ndimati zaujenizo zikabwera, za mpingo uliwonse ukabwera, ine ndimatani? Ndimakayimba nawo, kuyimba nawo. Ndachoka kumene kuja nkubwera mtawuni muno. Panali pa Thyolo apa. Ntafika mtawuni 67, ndafika mtawuni muno ndi mmene ndikuti kuyamba ntchito. Ndayamba ntchito pa kampani ina, ndiye kumagwira ntchito ichi, kenako ndayamba business. Kuyamba business, kenako ai kubwerera ku ntchito, ma 70 70 chakuti. Mukapanga Ku business? MBC. Ndimapanga nthawi imeneyo kunali kanyenya. Kanyenyayu timakagula nsomba pa Lions Hotel. Ndiye munasiya ntchito kuyamba kanyenya? Eh. Anali otentha? Inali otentha. Timatenga ujeni mitu ya nsomba ija, kuung'amba mutu uja ke ndikuvika mu Youma yayiwisi? Iyayi, nalibe kuti youma, yayiwisi. Maivika mujani? Maivika tsopano mu mphala. Ma spice. Eya. Vika mmenemo basi, kumaocha ndikumabwera mtawuni mukumagulitsa. Iyi nthawi imene nali yotentha kusiyana ndi ntchito. Then angasimani munabwereranso ku ntchito, so zinakhala bwanji ino kuti Ndiyeno muganize kuti ntaonanso kuti bwanji ndibwerere kuntchito? Ndiye ndinabwerera kuntchito. Kuntchitoko nanga sikumaona kuti kodi bizinesi ndikantchitoka mpati pamene pali bwino. Ndiye ndinaona kuti ya panopo ndikukula, ndikutere, ndikangokhala mbizinesi inde zindithandiza, komabe iyayi. Ntayamba ntchito mwina, ndikuyamba ntchito kugwira basi, kenaku nayamba ntchito ku MBC, ndagwira ntchito ku MBC. So kwempiri kuja munayamba nthawi imene munakagwira ngati ndani? Nthawi imeneyo ngati Ili radio? Ili radio. Ine radio inali imodzi kumalawi konse kuno, radio inali imodzi. Ndiye nayamba ntchito ija, nali munthu wamba, ndinene zoona, ndinali munthu wamba ndikugwira ntchito. Ndiye panali bawo, anthu amayenda titi bawo kaya ndifuwa, basi kumayenda bawo ija, kumayenda bawo. Ndiye panali malemu akakapalepale, atandiona mene ndikuyendera bawo, ali mutu mwine muli nzeru, chifukwa ndimati ndikadya bawoyo ndikati edze edze makulo ndi gwangwa. So imene sitimanena kuti bawo kwenikweni, timati mfuwa. One, two, three, oh, bawo. Ndi ukuona kuti munthu uyu bwanji? Ndi anandiuza kuti iwe tikamajambula utabwera kumwambamo. Ndi ine ndinapita tsiku limene 12 koloko kupita mmwamba muja. Ndafika mmwamba muja, ndalo athu kuyese kuti ukuti bwanji, anandiyesa. Atandiyesa bambo, Blantyre inatekeseka. Ndilande sikunali masewera, Ndilande poko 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 poko. Sero loyamba limene? Sero loyamba limenelo. Linali lolijani? Nkhani yake linali lolijani sero limene ngati mukalikumbukiira? Ndingakumbukire, nasoweka ndanansani anayambana chifukwa cha minda. Minda ija amakanganirana imene anasira makolo awo, nde akuti inu iweyo ukhale nkhoswe wa nyumba, mungati malume nkhala pakati, wayanjanitsa anthu amenewa kuti anthuwa ayanjane. Ndiye tione kuti uchita bwanji. Chabwino, ndene nesetsa kwayanjanitsa anthuwo kuti kodi mukuyambana chani? Aya, minda iyi, agogo athandizira minda. Ayi ayi, ndinalongosola mpaka nakutheka. Sewero latha limenelo, ayi, pokopoko mundilande. Ndi makamaka limene linadzafika potino apapa, nde pamene pande sewero loti lagwirano nsewu linali la Temutemu. Temutemu anali wantchito wake palepale, nde wantchito wake anali wozunguza. Munali inuyo? Ndiye nali ine Temutemu. Ayi, Temutemu, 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 Temutemu. Bambo, mbali imene nthawi imeneyoyo ndinene chonchi, kumene kumapezeka anasoweka inali pamajika, kumene kumapezeka Zamadula ndi anzake ena padali pakapalepale, pakapalepale ndi pamajika. Ndimachita zonsezo. Ndiye Sero la sabata ino ndipo? Ehe, sewero la sabata ino limene angolisinda kuti ndi sewero la sabata ino, sewero la sabata ino pamajika, sewero la sabata ino pamajika. Nthawi imene muli zingati mmene munkayamba masewero? Mmene momo ndi chama 20 chakuti, mmenemo ndi chama 20 chakuti. Nde kenako nzeru nkupangwa, nzeru nkupangwa, ndekuti mapanga masewero atatu nthawi imodzi, nthawi imodzi masewero atatu. Nthawi imene mutchukabe ndi dzina la Anyoniri kapena muli ndi mayina? Ayi, ndi monga ndinanena kuti Kunali uku Temutemu. Temutemu. Mbali Temutemu. Kwina kusamadula. Kwe ai, Zamadula anali wina amene amayimba ngoma zake. Amkulu amene anali ndi luso. Amati akati mpi, bambo tusanali masewera. Ng'oma zapakamwa zokhazo zinali ng'oma. Ndi ine ntamuona kuti munthu uyu ali ndi luso, basa nanenso kumachita ujeni, kumayesetsa. Kenako anadzamchotsa la pitani kaye chifukwa cha zimene iye amachita. Ndi anadzamtenga ine kubwera pamenepo. Ndi mnali mapakete, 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 mapakete. Ndiye kenako atamubweretsa Zamadula uja kukabweranso, nde panali Zamadula ndi mapakete. Ndetu bambo mapakete amati akafika pamajiga, Zamadula kukabwera kudzayimba ng'oma zakezo. Aya, linali luso. Kenako anamwalira Anyoni, fa panali Anyoni, anamwalira. Amwalira amenewo, ndi atang'anayang'ana monga mkonzi ndi mulutsi ameneyo, Smartly Khayambewe, anati, "Awa amwalira, uyuyu akwatire Anasoweka." Ndiye ine ndakwatira Anasoweka. Ndikusinthana kukhala Anyoni. Nkukhala Anyoni. Koma nthawi zonse maoneka ndinovuta musero mucha. Ndipo sero munapangapo zabwinobwino? Ayi. Chifukwa chani? Chifukwa chani makhala munthu osokoneza nthawi zonse? Poyambirira sindinali wosokoneza. Poyambirira penipeni ndinali munthu wabwino, koma anadzayang'ana kuti ameneyuyu, kuti mbali imene iyeyo angakhazikike nditi, ndiye anandipanga kuti ndikhale wosokoneza. Ndiye ndimakhala wosokoneza. Sikuti ine ndine wosokoneza pa nyumba pano. Mwina so panyumba pano anthu amaona ngati moyo momwe mapanga paseroche. Panyumba pano so Ndimapanga choncho. Pali ponse mukakwera mini basi, chimodzi mapanga zonse. Ayi, bambo panyumba pano ndine bambo wa panyumba. Ndikafika panyumba pano ndine bambo wa panyumba. Simple. Basi, koma zimene ndimapanga zija ndimayimira bambo. Tikati bambo, tikunena Mmalawi aliyense amene amapanga zimene zija zosokoneza, chifukwa mudzi uliwonse simulephera chilangwalezi. Chimenecho ndi chimene ine ndimayimira, kuti ngati sewero pasamangokhala anthu ongoti iyayi, koma tiyimire anthu amene So, amasaka kumakhala munthu wovuta pasero pacha. Manyadira kwambiri. Ndimanyadira kwambiri. Chinsinsi chake chimagona patipo? Sero lijoka malimvera, zimakhala ngati kumwina kumakhala ngati mutu ngati kuziona zikuchitika. Pakumvera pati chinsinsi chapamajika paja, chinsinsi cha Anyoni chimakhala potani? Chabwino, chinsinsi chaketu, chinthu chilichonse ndikudzipereka, ndikulimbikira kuchita chinthucho ndi mtima wonse. Ukachita moyerekeza, pamene mupamvetse kuti luso silotengera. Luso sachita kutengera munthu wina, ayi, ugwa nalo. Luso ndilobadwa nalo. Mmene tanena muja kuti kusukulu sindinali wamasewera, kupita machalichi, chalichi iliyonse sindinali wamasewera. Ndiye chinsinsi chonena kuti munthu upambane nkulimbikira, kulimbikira kuchita chinthu ndi mtima wonse, kuti ndikuchita ichi kuti anthu mmene, chifukwa panopo ndi msingu wanga ndimadziwa kuti uchite chinthu chotsimikiza, ayi, utere, utere, ndi chifukwa chake mutati muyang'ane bwinobwino mupeza kuti ine, inu munabadwa. Mulipo mupangabe masewero. Ine ndikupangabe masewero, inu nkubadwa nkumachitabe masewero, inuyo nkupita ku sukulu, inu nkukabwera ku sukulu nkukayamba ntchito. Mwayamba ntchito, ndi mmene mukundiona pano kuti kodi inu mkulu uyu akuchita izi chifukwa chani? Kuyambira kale bwanji saguka? Ndimachita chinthu motsimikiza. Komanso mutati muyang'ane chinsinsi china chimene ndimachita, ndimadzichepetsa. Kuzichepesa nkofunika bwanji munthu ukatchuka? Ndi munthu otchuka? Kunena zona. Nchofunika kutani munthu kuti uzizichepetsa pamene otchuka? Sofunika uziyenda uli mwamba. Anyoni, ayi. Anyoni aja ndendani? Ndiye ife. Ifeyo, kulanda zikasaine m'mizi. Ayi. Monga pamalo munandipeza paja kuti tidzibwera kunyumba kuno, pamene paja ndi malo a anthu osiyanasiyana. Anthu ambiri pamene paja sabwera, poyenda bawo paja sabwera, amati pandotsalira apapa ndikafika apapo pena ndimatenga galimoto kupita pamene paja, ukayima pamene paja kumayenda bawo, anthu kumafunsa kuti inuyo mukacheze ndi klasi imene isi klasi yanu ya mzicheza ndi anthu eni mzichitayo chete. Ine ndimadziwa kuti iyayi, kuti ineyo ndikhale munthu mmene munthu amakhalira, mmene Mulungu analengera munthu, asamadzitukumule. Mukadzadzitukumula Mulungu adzakutanini, adzakutsitsani. Koma muzidzichepetsa, Mulungu kuti akutanini, akukwezera. Bwerera kusewero la pamajika. Mwana wanu uja timati Nanyoni, ni mwana wanu weniweni? Amene uja si mwana wanga weniweni. Koma zochita zanu makakati magazi amodzi. Koma mwana amene uja zimene timachita kungokhala ngati tachokera nyumba imodzi. Ngakhale mutakhala pagulu mwina pa anthu 100 kapena anthu 50 kapena anthu angati, mudzaona chinthu china chimene chimachitika. Anthu unu pali munthu wina mkati mwanumo amene mumafanana naye maganizo. Ndi amene mafanana maganizo. Amene uja ndi mwana wanga. Anthu amaganiza kuti kodi inu Nanyoni uja bwanji mumachita naye zinthu zoti zofanana, ndinokhaokha misala. Iye uja kangondipeza ndikutukwana. Iyeso kwamba kutukwana. Podzamuuza nkhani kuti iwe ndithu umatsanzira bambo ako kutukwana izizi. Ndiye mwana amene uja. Mayi wake atamwalira, mayi awawa, mayi wake wa amene ndapano atengawa alipo mayi wake. Nayenso tu bambo ndi moto. Kodi banja lonse la Nyoni ndi moto kusero mja? Moto weni kuti kodi inu anthu inu anakakutengani pati, inu kutengani pati? Koma no kunyumba mukafika kunyumba kuno chakusero. Ana samachita nazo panyazi kuti bambo athu amanga zimene zijenda masero kapena amayi kunyumba kapena azibale ena. Ineyo chinsinsi changa ndimatenga choka pano kachita zimene zichapobwerera ndatenga buledi. Ndiye ndimawuze kuti buledi yutu. Omakhazika chino ndi buledi. Ndimawuze kuti buledi yuyu. Koma sakumana ndi zovuta zimene zonse ana akapita ku school, akapita ku school mwina anzawo kumaseka. Kapena ena ndi enawo mwina akakhala ocheza pa golondazi zawo anthu kumaseka. Zimene samakumana nazo kubwera kuzatuzata baba atu muchitika chakuya. Mwina kapena amakumana nazo kumasanena. Chifukwa amawuze kuti ifeyo kuti tizibwera ku sukulu kuno, kuti tizichita zimenezi, kuti tizidya. Nkhani yake ndi iyi. Sonyeza kuti pa moyo wanu. Moyo wanga. Palibe ntchito simunagwira kupatula masewero. Kupatula mimi mukagwira ku MBC. Ayi. Masewero kauka. Basi. Nzotheka. Nzotheka. Zaka zambirimbiri muli phindu. Anthu amazona ngati ndi anthu amisala. Inu mwapindula motani ndi sewero. Sewero chambiro panga masewero dziko mwapindula motani. Ine tundapindula. Ndapindula wani ndagwira ntchito yothandiza dziko lino la Malawi lino kuti anthu apulumuke. Apulumuke chani? Kumagwa muliri matenda ngati kutsegula mimba, matenda aliwonse amene amagwa mdziko muno amandiuze kuti pitani. Mupite mukauze anthu kuti kunja kuno kwagwa muliri wa matenda aliwonse, kaya wotsegula mimba, chani, matenda aliwonse, kwa TB. Chimenecho nchimene ndikuchika nambala 1 kuti ndinapindula nacho, chifukwa ndinapulumutsa miyoyo ya anthu. Phindu loyamba timene. Mukanena kaphindu kenano, ayi, kaphindu kenako ndi kamene mukuona kuti ndili mkanyumba. Chifukwa zonsezi zachokera masewero. Maseweromo, zonsezi zachokera masewero. Sindili mkanyumba kano kokha iya, kaliponso kanyumba kena kutsidyako anthu amagona, koma ndimathokoza kwambiri chifukwa anthu ena amafuna ntchito zoti azidziwika kuti Maofesi. Ehe, ine sindinasankhe maofesi, ndinasankha ntchito imeneyi, and ntchito imeneyi imandithandiza. Ndiye phindu limene Mulungu anandipatsa. Tinene chonchi kuti anandipatsa ngati mulaliki, anthu akuti asamenyane, asatere, kuti pange bwanji, kalalikireni, mwalalikire anthuwa. Ndiye timalalikira anthu aja, kwalalikira, inu usamenyana, usatana. Monga mmene mamvera program ya pamajiga muja, Anyoni, chitukuko chabwera paboma, aboma kukhazikitsa chitukuko. Inu mukasona. Anyoni akupita kukaba ucheniyo. Mabridge. Mabridge, ndi mdzukulu wawo kumachotsa mabridge aja kupita nazo. Makagulitsa. Makagulitsa. Boma lika zina zimene boma lika zina ndi zaboma izi, nzaboma, osazisekerera ya. Boma likatere likaona kuti pali libweretsanso zina, pomwe phunziro ndilonena kuti iyayi, boma ngati layika chinthu, chinthucho ndi chanu, muchitenge kuti ndi chanu chinthucho, muchisamale. Mukachisamala, boma lija likaganizanso chitukuko china, libweretsa sukulu, chifukwa mukaononga chinthuchi, libwereranso kudzayika chinthu chomwe chomwecho, sukulu mulibe. So simaganiza zopanga retire? Kupanga retire pa nkhani yamasewero. Ndidzapanga, ndidzapanga nthawi ikadzakwana. Pano sinangana mphamvu zilipobe? Ayi, mphamvu zilipo. Zilipobe. Masomphenya ano ndotani kutsogolo? Masomphenya anga ndioti ndimafunitsitsa kuti anyamata amene alipowa achite bwino ndithu ngati ine. Anyamata awawa amene amati ife tikufuna tikhale mu ujeni imeneyi, industry imene, industry imeneyi, anyamata amenewa achite molimbika ngati mmene ine ndimalimbikira, chifukwa inetu nkhale pano ine kundiuza kuti pangani ichi, ndichipanga kuposera amene amati uyuyu ndi nyamata, uyuyu ndi ujeni, ine ndichipanga kwambiri. Koma mukuona kuti zikutheka kuti anyamata amene abwera mbuyo zikuchitika mwamtondotero? Panopa tikatenga nkhani yamasewera, akupita patsogolo, akubwerera mbuyo? Kupita patsogolo kukuvuta pang'ono chifukwa cha muja nkhani mwanena iche, kunena kuti amafuna azidzitukumula. Kudzitukumula ndi nkhani ya makobidi. Ukakhala ndi makobidi, munthu kukhala ndi makobidi, umati ine ndikhale wa makobidi, kumadzikweza kuti ndine wa makobidi, ine sosera ndi munthu. Ndiye poti ndine wa makobidi, pamenepa pa makobidipa sikuchita chinthu chimodzi, ukuwalowera, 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 ukuwalowera. Ndiye akuluakulu ali ndi mwambi wonena kuti nsabwe yoyendayenda imakumana mchala. Ndiye kulowera uku, kuchoka uku kulowera uku, kuchoka uku kulowera uku, umakakumana mchala. Ndiye chala chiche chimakutwe, ndiwe nsabwe. Zimenezo zimene achinyamata amasiku ano akutha nazo. Nzimene zikupulula anyamata anzathu, anyamata achinyamatawa, nzimene zikuwatha zimenezo. Nanga si atsikana nawonso ali ngati ntchentche. Ntchentchetu imafuna pamene pali pamene pali chinthu chojeni, ndiye amaganiza kuti pamene ndafika apa ndiye ndafika pachimake. Akazinso ali amene ndiye ali mmakobidi, potero pokumana choncho apatsana matenda, winayo kangalala wapita. So langizo lanu kwa achinyamata amene akubwera kumene Chabwino. nkhani ya masewero, komanso ena alimo kalewo, komanso ena amene akufuna kuti atakhala kutenga chitsanzo chanu cha inuyo, mungalangiza zinthu zoti? Ine malangizo anga ndi nanena kale, malangizo anga sangaposere poti munthu akafuna kuchita chinthu adzilimbikira, komanso kupewa zinthu zabwino zabwino zina zimene amati chifukwa ichi chakoma, ichi chakoma, pusi anagwa chagada eti. Ndiye munthu ukakhala mu industry imeneyi udzigwira ndithu ndi mtima wako wonse, komanso mopirira, osati masewa kwatenga kwayika apa. Mulungu anayika pomwepo, Mulungu anayika pomwe, osati adzikhala mmwambamo, iyayi. So mukazapanga retire, mukadzapuma pa zimene zimafuna dziko lizakumbukire mwa mtundu wanji? Ine ndikadzachita retire ningofuna dzandikumbukire ndikulimbikira. Mmenemo ndithu ndimene taonera program imene ya Zotheka, imene Steve Konda Banda anacheza ndithu ndi malemu Elson Soko amene amadziwika bwino ndi dzina loti Anyoni. Tamva ndithu mbiri yawo komanso za masewerozi kuti anayamba bwanji. Dziko ndithu la Malawi liyasowa ndi luso lawo labwino mpaka pa nkhani ya zamasewero. Mzimu wawo use mumtendere. Mmene munso ndimene tamalizira programu yathu yali yationenso, imene timakhala tikuona mapulogalamu osiyanasiyana ndithu ambuyomu amene anaonetsedwa ndithu pompano pa Mibawa Television. Kufikanso tsiku lina, mnali ndine Yankho Kachingwetsani. Bwino. Some memories are worth keeping, like making your first wire car or buying your first car. We